Halo teman-teman semua, selamat datang di channel Skodo HD. Jadi pada kesempatan kali ini saya lagi bawa motor milik teman namanya Hendra. Jadi dia baru aja pasang knalpot WRX GP6K yang dipaduin sama header Blue Moon. Jadi untuk perkilaannya ini silencer WRX ini seharga 650 ribuan, dan untuk header Blue Moon stainless ini harganya ya sekitar 250 ribu lah. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being Kita coba geber dikit-dikit. Pada kesempatan kali ini saya lagi mau pengen ngerasain tenaga dari knalpot GP6 ini, punya teman saya. Dan motornya semalam saya pakai, jadi dia bawa motor saya dan saya pengen riding sendiri hari ini, pengen ngerasain juga pure soundnya. Jadi mungkin di video kali ini saya gak bakal banyak ngomong ya, jadi mau ngetes soundnya dari knalpot ini. Oke, jalannya rada sepi, kita coba buat ambil start. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba buat ambil start jalan. Gimana ya ngomongin masalah knalpot ini, sebenarnya knalpot ini lebih dominan ngisi di tarikan menengah ke atas dibanding di tarikan awal. Dan tadi motor teman saya pas dibejek ternyata mentok di 90
RPM-nya tidak mau naik, mungkin ada kemungkinan besar itu TPS-nya. Jadi mungkin teman saya bakal saya kasih tahu ke depannya buat ganti ini TPS. Kalian bisa lihat sejuk banget udaranya. Tuh, masih ada kabut-kabut di situ. Kita coba ambil strat lagi. Belakang sepi. Tuh, error kan? Tuh, bisa dilihat kan? Kita ambil kiri, langsung kita balik ke Lasem. Ya mungkin segitu dulu review dan pure sound knalpot WRX GP6 K1 dan dipakaikan header Blue Moon stainless. Jadi kesimpulannya untuk karakter suaranya cenderung ngebas, tapi juga bacotnya luar biasa, seperti lebih mirip-mirip ke Proliner tipe TR1 lah. Cuman bedanya ini lebih ngebas, ngebulet suaranya dibandingkan Car Proliner kan kalau untuk RPM atas dia pecah.
Udah sampai di Lasem lagi. Oke, jadi sekian dulu video kali ini. Jika kalian pengen kepoin owner dari si motor ini, IG-nya saya tulis di bawah sini. Dan jangan lupa di like jika kalian suka dengan video seperti ini, dan jangan lupa di subscribe. Jadi sekian dulu video kali ini dan goodbye.